Pesawat untuk pilot, bensin untuk tanaman, pupuk untuk mobil. Yah, salah. Pesawat untuk tanaman, bensin untuk pilot, pupuk untuk mobil. Salah lagi. Guys, ayo bantu subscribe dan like video ini supaya aku bisa jawab teka-teki ini. Ayo subscribe sekarang ya. Terima kasih buat yang udah subscribe. Kita jawab lagi ya. Pesawat untuk pilot, bensin untuk mobil, pupuk untuk tanaman. Yeay guys, akhirnya benar.